بسم الله الرحمن الرحيم. تحية لجميع المتدربين والمتدربات شعبة TSGE 101 102 إذا بغيت ندير واحد لا بريزونطاسيون بالنسبة لهذا الموديل نمرة 8 تريتمون دو سالير إشعاع سوسيال إي فيسكال. بالنسبة لهذا الموديل كينقسم إلى دونك il se compose de deux parties. La partie une première partie, ce sera consacré pour le cadre juridique de travail, et la deuxième partie, ce sera consacré pour le côté technique, comment faire le calcul du salaire, comment faire le calcul des cotisations patronales et cotisations salariales, et comment faire le traitement comptable, comment préparer la documentation concernant la paye, et comment faire la déclaration sociale et la déclaration fiscale, et enfin des exercices de côté pratique sur le module du calcul de salaire. Concernant la première partie, il sera consacré sur le cadre juridique de travail, l'état القانوني للشغل. Donc on va une introduction générale sur le code de travail, c'est-à-dire la base de cette partie, c'est prenons des exemples, des extraits des articles du code de travail. يعني نخدموا على بعض الفصول من المدونة العامة للشغل في المغرب. Deuxièmement, يعني tout ce qui concerne la législation du PME, donc التشريعية ديال الشغل اللي كتطبقوا الشركات. Et troisièmement, explication de quelques termes liés au traitement de salaire ou bien liés au code de travail ou bien de la législation de travail, et autres informations nécessaires pour le module, des définitions, après on aura des exercices à vous de le refaire à domicile. Premier point, donc on va voir c'est quoi le droit de travail. Définir le travail, le droit de travail. أشنا هو كلمة شغل أو العمل وأشنا هو قانون الشغل. بالنسبة للترافاي يعني واحد l'activité اللي هي consciente et volontaire, naturelle, mais pénible parce qu'il comporte un effort appliqué à la libération de l'œuvre sociale matérielle et immatérielle. يعني هي واحد l'activité اللي هي طابع volontaire اللي هي إرادية وعن وعي. وفيها واحد ليفور il comporte un effort. contre هاد ليفور كاينه واحد لا كونتر بارتي ديال هاد لو ترافاي فورني اللي هو ان ترافاي اوتيل ماتيريال او بيان ايماتيريال، يعني باستعمال الادوات او لا باستعمال يعني ليسبري دو لا بيرسون لي سافوار ديالو اكسيتيرا. لو ترافاي انتيليكتويل او بيان لي مانويال ممكن يكون العمل فكري باستعمال الدماغ او لي سافوار ديالو ولا المانويال ça veut dire اليدوي selon que l'élément primo-dominant est intellectuel ou bien physique, mais il y a toujours l'intervention de deux éléments combinés. قانون الشغل, le droit de travail. Le droit de travail est régi par un ensemble de textes ou bien qui règlent la relation entre l'employeur et le salarié. يعني هو مجموعة من النصوص تنظيمية اللي كتجي باش تنظم العلاقة بين المشغل والمشغل، يعني باش تحدد الحقوق والواجبات ديال كل طرف. Ces textes sont regroupés dans le code de travail. يعني هاد النصوص يعني تم تدوينها يعني في واحد المدونة سموها مدونة الشغل اللي هي مجموعة من الأجزاء ومجموعة من الفصول، كل فصل أو جزء يعني ينظم حالة معينة في الشغل. les sources de droit de travail. أشنا هي مصادر القانون ديال الشغل في المغرب وبصفة عامة مصادر ديال الشغل في العالم. يعني من بين المصادر الأساسية ديال قانون الشغل عندنا لا ديكلاراسيون يونيفرسيل دو لو دروا دو لوم، لي تريت انترناسيونال المنظمة العالمية لحقوق الإنسان، لي تريت انترناسيونال اللي هما المعاهدات الدولية تيل كو ceux qui concernent l'organisation internationale de travail المنظمة العالمية للشغل. يعني هاد لي زورغانيزم هما اللي بداو حطوا واحد المجموعه ديال النصوص التنظيميه اللي كتنظم العلاقات بين المشغل والمشغل. سي تكست اكسبريم دي زيدي جينيرال اي دي برانسيب، هما في افكار عامه ومبادئ خاص بتنظيم العلاقه ديال الشغل. مي لا سورس دو دروا دو ترافاي او نيفو ناسيونال il s'agit des sources essentielles ou du sens national يعني مصدر وطني ولا législative ou bien conventionnelle تشريعية أو
اتفاقات جماعية. من بين هذه المصادر عندنا لا كونستيتيسيون الدستور. ثاني حاجة عندنا لا لوا إلي ريغلومون القوانين والتنظيمات اللي هي كتشكل في لي ظاهر وبيان لي ديكري مينستريال دون لو كود دو ترافاي. عندنا لا جوريسبرودونس أو الأحكام القضائية qui représente l'interprétation des lois de règlement par les tribunaux lors du jugement litige. وعندنا لي زوزاج بروفيسيونيل أو الاستعمالات المهنية يعني كاين des répétitions des pratiques dans une profession certes de certains articles du code du travail et font référence. وعندنا كذلك les sources اللي هما conventionnelles résultant de la négociation التفاوض بين واحد المؤسسات أو التنظيمات اللي كتبارتيسيبا في l'organisation ديال لو travail اللي هما les conventions collectives ou bien les accords d'établissement s'imposent aux travailleurs et aux employeurs. Deuxièmement, l'organisation administrative de travail, qui sont les organismes administratifs ou bien administratifs qui participent à l'organisation de travail. هما الإدارات أو المؤسسات ذات طابع عمومي اللي كتسهر على تنظيم العلاقة ديال الشغل أو تطبيق القوانين أو وضع قوانين تنظيمية لعلاقة الشغل بين المشغل والمشغل. Ce sont selon quelle modalité l'administration intervient-il sur le marché du travail et comment contribue-t-il à faire respecter la législation du travail. من بين هذه المؤسسات عندنا premièrement le ministère du travail وزير ديال الشغل. وزارة ديال الشغل واحد l'organisation اللي administrative ayant chargé de gérer ou bien de proposer des lois donc concernant le travail et peut se présenter comme suit, soit au niveau national, soit au niveau régional. Au niveau national, le ministère du Travail et de l'Inspection Générale du Travail et de l'Emploi. Et au niveau régional, on a des directions régionales de travail et de l'emploi, c'est-à-dire المديريات الجهوية اللي كتكلف بالشغل أو العمل. Ces directions régionales ayant sous l'autorité de l'inspecteur du travail تحت وصاية ديال مفتش ديال الشغل. Deuxième organisme, c'est l'Agence nationale de la promotion d'emploi et de compétences ANAPEC, c'est-à-dire الوكالة الوطنية لإنعاش الشغل والكفاءات. يعني هذه المؤسسة اللي هي aussi un organisme administratif, c'est un établissement public, إدارة عمومية, placé sous l'autorité du ministère du Travail. Sa mission consiste à intervenir sur le marché du travail en assistant des personnes à la recherche d'emploi et en aidant les employeurs dans l'embauche des salariés. Toutefois, l'employeur conserve la liberté d'utiliser d'autres moyens de recrutement. C'est-à-dire, يعني هذا l'ANAPEC هي واحد المؤسسة ديال الدولة الهدف ديالها هو التنظيم يعني كتدخل في السوق ديال الشغل بمساعدة لي دوموندور et les offreurs d'emploi, c'est-à-dire هو واحد الوسيط بين l'offreur et le demandeur d'emploi. Troisième organisme, c'est l'inspection de travail. Les inspecteurs de travail disposent du pouvoir et jouent le rôle très important en matière d'organisation de travail. Premier pouvoir, c'est le pouvoir de contrôle de respect de la législation de travail, c'est-à-dire عنده واحد السلطة باش يكونترولي احترام القوانين أو تشريعات العمل. عنده le pouvoir de police judiciaire, donc au niveau de rédaction des procédures bon il est transmis au tribunal. كيلعب الدور أو السلطة ديال الشرطة القضائية بتحرير المحاضر خلال مثلا وجود خلاف معين، وهذا المحضر كيتم إرسال ديالو إلى المحاكم من أجل إصدار حكم معين في هذا الخلاف. Troisième, il a le pouvoir de décision concernant la protection contre le licenciement abusif. قدرة كذلك باش يتخذ واحد القرار فيما يخص حماية الناس اللي كيتعرضوا للطرد التعسفي. وكذلك كيلعب الدور ديال لو رول دو كونساي لورس دي كونفلي دو ترافاي، سيتادير كيلعب واحد الدور في إعطاء إرشادات ونصائح في حالة وجود خلاف معين في ميدان داخل مقاولة أو منظمة معينة في ميدان الشغل. ولو ديرني رول هو لو رول ادمينستراتيف دي ستاتيستيك، يعني كيقدم واحد المجموعة ديال المعلومات خاصة بالإحصائيات ديال لي ستاتيستيك.